O video ni bisingtwi chwng silai wano. Soitan sabo? Soitan tamoni bagwi borokno hamya khlai? Hambai puila bo Kaitorno. Tini ni topic wngkha Soitan sabo? Soitan tamoni bagwi bororokno hamya khlai? Takhuk bukhukrok uansuk di. Soitan tabuk bo tongo, agi bo tongo. O swngchar swnamjak ya kho phuruni simi no tongo. Kaitor o swngcharno swnamkha, swngcharni bebak manwino swnamkha. Tei aboni ulo bono kosol khe chwla bai bwrwi khoroknwino swnamkha. Kaitorni o swnamjak borok mwnwisono Soitan chibukni mang nawi borokno belok phaiwi sumsok khlai rwkha. Hakhe phaidi chwng elembak nailainai. Yaphang 3ni 3ni simi 6 tei 13 no porinai. Phiyaba Kaitor hai hwnwi sakha, "Thaiblwngni kwcharo tongma a buphangni bwthaino le ta cha di, tabo ta tang di, hakhe nwng thwinai." Phiya a chibuk bwrwino hai hwnwi sakha, "Nwng thwi glak, tamni hinba Kaitor sio, nwng o buphangni bwthaino cha khe nini mokol kiyoknai, tei nwng Kaitor hai wngnai, tei bubo kaham, bubo hamya saui mannai." A bwrwi a buphangno naithok nukha, tei bini bwthai cha khe bwswk thokno, tei siyan gwnang wng khe bwswk hamno hwnwi uansuk kha. Hakhe bo aboni bwthaino khagwi cha kha, tei bwsainobo kisa cha di hwnwi rw khe, bwsaibo abono cha kha. Aphuru khe Subraiyung Kaitor a bwrwino hai hwnwi hwn kha, "Nwng tamo khlai kha?" A bwrwi hai hwnwi sa kha, "Chibuk se ano belok khe ang ma cha kha." Hakhe Soitan o swngchar swnamjak ya sini'-no tongo. Hinkhe o Soitan bo boroni phai kha, elembago tamo sa chwng kisa nailainai. Chwng nugo Soitanni kena ari Kaitor. Abo haino Kaitorni kena ari Soitan. Bo Kaitorni swnamjak bebak manwino belai naisrejago. Hakhe Soitan sabo, bo boroni phai kha ba, bono bo sabo snam kha? Hakhe chwng elembago nai khe nugo, Soitan salsa Kaitorni suari tongmani. Abo bo lakh lakh suarirokni bokhorok se. Bono bebak suarirokni slai suar gwnang khe Kaitor snam kha. Phan gwnang khe bono snam kha. Bo mol brum brum tongnai Kaitorno sal brum brum suribo, borok lobwi rwchap laibo, khulumbo, boni suarirokno twiwi. Hakhe a suari bokhorokni mung wng kha Lucifer. Bini khorang belai kwtwi, tei bo belai naithok. Bini thani bebak gwnang wngmani bagwi bo belai kung chuk kha. Bo Kaitor bai baksa Kaitorni bebak suarirok bai lobjakna muchungjak kha. Hakhe elembago Phrwngmung 16ni 18 o chwng nugo, komorna swkang kung chukgra-o tei kwlwkna swkang thamchi tungra-o. Aboni bagwi a kung chuknai suarirok bai Kaitorni suarirok chuknoha-o borok bai choba nang lai kha. Aphuru a kung chuknai suari bo dragon wngwi Kaitorni suarirok bai choba nang lai kha. Hakhe phaidi chwng elembak nai lainai. Phunukjakmani 12ni 7ni simi 9 jora. Aphuru chuknoha-o choba nang lai kha. Mikail bai bini suarirok a dragon bai choba nanglaikha. A dragon bo bini suarirok bai nanglaikha. Haiphano a dragon pailiya, hakhe bo bai bini suarirok chuknoha-o tei tonjak liya. A dragon kotor khiklaiwi rohorjak kha. Bo wngkha agini a chibuk. Bono bebak swngcharno lama koro rwnai. Bonono Debil bo hwno, Soitan bo hwno. Bo ha-o khiklaiwi rohorjak kha, bini bebak suarirokbo bo bai baksa khiklaiwi rohorjak kha. Hakhe chwng nuk kha, Kaitor a Soitanno, a dragonno chuknohani ha-o khiklaiwi rohor kha. Bini bebak suarirokno bo bo bai baksa khiklaiwi rohor kha. Hakhe phaidi chwng elembak nailai phinai. Ezekiel 28 ni 15 17 no porinai. Nono snamjak phuruni simi nwng samung hamya tangya kho sini belai borok kaham tongmani. Nwng naithokmani bagwi belai khe kung chuk kha. Nwng gwnang wngmani bagwi nini simungno dera rw kha. Aboni bagwino ang nono ha-o khiklai kha. Ha bubagrarok nono nukbai si thung hwnwi borokni bwskango khiklai kha. Teibo chwng silaina bagwi elembak nailainai. Phunukjakmani 12 ni 12 no. O nokha, nwng aboni bagwi tongthok di. O nokha-o tongnairok, norokbo tongthok di. Tamo khe ha bai twijlang norok bwswk se hamya sitrano. Soitan norokni thani ongkhorwi phai kha. Bo jolijak suk kha, tamni hinba srapsa kheno ma thangnai kha hwnwi bo saui mano. Aboni bagwino takhuk bukhukrok uansugwi nai di. Soitan chuknohani rwkhlai rohorjak kha. Kaitorni ari wng kha. Aboni bagwi Soitan belai jolijak kha. Kaitorni snamjak bebak bororokno, bebak manwinono hamya khlaina mang bo kha chong kha. Hakhe phaidi chwng elembak kwthar kisa nailai wano. Phunukjakmani 12 ni 17 no. A dragon a bwrwimano belai jolijak kha. Hakhe a bwrwimani tei bosong tongmarok bai nanglaina thang kha. A bosong tongmarok wng kha Kaitor dagima twi tongwi Jisu siromano twiwi tongnairok. Hakhe chwng srai srai khe saui man kha, Soitan Kaitorni snamjak bororok bai nanglaina phai kha hwnwi. Takhuk bukhukrok, uansugwi nai di, Soitan kubui kubuino chini aro phai sok phai kha. Tamni hinba aboni bagwino chwng sumsok khlai-o, chaya khlai-o, kung chugo, buino hamya sao, hamjakma kwrwi wngo tei Kaitorno kiriya wngo. Aswk ya tei chwngno Kaitor bai chal rwui bo bai baksa norogo tlangna mang kha chongo. Phaidi chwng elembak kwthar nailai phinai. Jisaya 14 ni 11 no. Aro sao, nini bebak kung chukmarok tei nini chongphringni khorang kwthwirokni ha-o mwthakjagwi pai kha. Yongrok nini thuyamo kupulung tei nini miyali-o yongrok kupulung. Hwnkhe chwng sai man kha, Soitan bo salsa norogo'-no ma thangnai hwnwi. Aboni bagwino takhuk bukhukrok hus wng di. Soitan chwngno yagra debra, uklok bwskang khwichagwi lama koro rwui ma tong kha. Soitan bai phemlokjagwi bororok Soitanno mang khulumwi ma tongkha. Bo nono podre por hamya sitrao khiklaina mang kharsongo. Aboni bagwi bororok chuak nwngo, walai-o, borok butharo, khoroksa tei khoroksano hamya salai-o. Khairokma kwrwi wngo, bemar hamya tubu-o. Omorok bebak o Soitanni samungno. Tamni hinma le Kaitor o swngcharni bini snamjak borokno belai hamjago hwnwi bo saui mano. Tei bo bo saui mano, bo norogo ma thangnai, ma thangnai. Kaitor bono phiyok glak. Hakhe Johon 3:16 o hai hwnwi sao, tamni hinba Kaitor o swngcharno aswk hamjakmani bagwi bini songdari sajlano rohor kha. Bini a sajlano poito khlainai borok bo komor yaui mwthangjak phlaiwi manna twi khe Kaitor bono rohor kha. Aboni bagwi Soitan bo bai baksa norogo tlangna bagwi ang, nwng, chwng joto bororokno khwi-o kwcharo. Hakhe phaidi chwng elembak nailainai. Jisaia 14 ni 12 ni simi 15 jora poranai. O aitorma aichukni sajla, nwng chuknohani bahai khe klai kha. Nwng se salsa dopharokno mechenwi tongmani, tei tabuk khe nwng ha-o khiklai rwjak kha. Nwng bwkha bising bising hai hwnwi sao, "Ang chuknoha-o kasanai. Ang Kaitorni athukirirokni slai kuchugo ani achukthayungno songchanai. Ang hakcha sagra baibo kuthum laima hachugo achuknai. Ang chumwirokni slai teibo kuchugo kasanai. Ang kwplai Kaitor bai baksa wngnai. Phiya ba nwng kwthwirokni tongthai-o khiklaijak kha. A hakorni kuthugo tikhlai rwjak kha." Hakhe chwng phang phang khe saui man kha, Soitan salsa hakor kuthugo khiklaijaknai, norogo khiklaijaknai. Hakhe chwng elembak nai khe nugo, Soitanno mechen mannai, sumsokno nakar mannai, hamyano mechen mannai, kwthwino mechen mannai, abo khoroksa susuk borok se. A borokni mung wng kha chini Subrai Jisu Khristo. Hakhe elembago Luk 10:18-19 o Jisu hai hwnwi sa kha, "Ang Soitanno nokha philukma hai khe nokha sakani klaima nuk kha. Khna di, ang norokno chibuk sindrai saka twi kasragwi thangwi mannani phan rw kha. Soitanno mechen suknani phan bo rw kha. Mungsa phano norokno hamya khlai man glak." Hakhe phai di, tinini video aswk wng si thung. Kha logwi nai tongnairokno Kaitor hamari rw thung.